Good afternoon. Cɛ mal ni nɛy ti naath kä US ɛn guamä. Good evening kä ji̱ Africa, ji̱ Europe. So I hope mal yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cä rɔ lɛ jiäk ta̱a̱ mi duŋ ti̱i̱t ɛ walɛ. Kä tëëkɛ advice mi tɔt mi go̱o̱rä dee kɔn lɛ advice kɛ jɛ kɔn Nuɛri. I hope mal yɛn gua̱thnikun diaal ti te yɛn thi̱n. Kɛ nhiam dee Kuoth a tɛth lɔaac kɛ cä ta̱a̱ mi lɛ jiäk. Rɛwdɛ dee my condolence dee thop kɛ nɛ kɔn diaal canɛ lose kä community dan tin ci yiëë kɛn jiɛɛn tin ci ŋot kɛɛl kɛ kɔn. Kä dee kuäär Kuɔth Nhial thiec kɛ ɣöö bɛ yiëë kɛn bɛ kɛ gap. Kä dee kɔc lɔaac thiec rɛydan kɛ ɣöö tin diaal ca kɔn jek. Cɛ nɛy ti ŋuan ci high cortisol ca too high kä ci nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ high blood pressure because kɛ tin diaal a lat kärɔɔdiɛn. For a while now I've been observing tin tuɔɔk. Cä video ni cä thandiɛn guic thilɛ ŋä tam di̱t ɛlɔ̱ŋ. But gua tɔt ci Kuoth ɛ ka̱m ni mal ciɛ marä kä mal mi gua mal welcome. So gua tɔt ci Kuoth ɛ ka̱m bä go̱r ɣöö dee min la my two cent dee mat kä min la rɔɔdɛ. Mostly da advice min dee thim ni jɛ. La ŋän a ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ nɛ mɛ kä bä loc. Ciɛ ɣöö ti mi di̱i̱t mi lanyɛ na, but jɛn ɣöö sometime guay ɣöö nɛnɛ your emotion bi ɣɔn ɣöö bi control. Mi diɛli kɛ riɛk mi very overwhelming mi cɛ mi diɛl kɔn kɛ jɛ kɔn Nuɛri mɛnɛ. Go̱rɛ ɣöö bi guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t kä bi yiëë ku bek kɛ pal piny. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi lɛt enemy du mi lɛt ni ɣöö bɛ reaction bɛ jɛ kä ji̱. Min bi la̱t diri la̱t ni ɣöö diri deny reaction ciɛ dee kamɛ. So case tuɔɔk ni kä Jubɛ cɛ nɛy ti ŋuan cikɛ bä raar cikɛ ruac jɔɔdɛ. Ci ram mi lar a lar tha̱a̱ŋ nath ci na bä raar kɛ anger mi di̱i̱t. Tëëkɛ nɛy ti latdɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ bɛ duth thuk duëli. Ala ɣöö cikɛ lɔcdiɛn dɔ̱ŋ ala ɣöö ɛn ri bä bi tuul lo̱k kä gat ti tekä thi̱ji̱n. Ikɛ ɣöö ca lat ɛ gat ŋak kui̱ wec. Bi na yiëth kä rɔɔdiɛn. Malɛ mi gua sister, malɛ, malɛ. So dee yɛ kulɛ rɔ many kɛ kɛl. Ɛn ɣöö banɛ rɔ näk kärɔ̱ kɔn Nuɛri is one of the agenda mi ci enemy set forth ɛn ɣöö ba lat. So anything a dee kɛnɛ jäkä jɛ mɔ ɛn ɣöö banɛ rɔɔdan näk kärɔɔdɛn dan. Bɛ kɛ luäk. Bɛ kɛ luäk waŋ nɛɛni diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te bikɛ guic kɛ ɣöö kɛn cikɛ wä raar ci kɛn a lar ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ji̱ rɔl ti ji̱ kuur ti la nhɔk ni ɣöö banɛ te ko̱r kɛ na all the time. Kɛ kɔn naak nath ti ji̱ nyuɔ̱ɔ̱nɛ. So this is one of the tool mi use kɛnɛ. Ɛn ɣöö dee kɛn go̱r ɣöö dee Nuɛri dee kɛ nyieny kɛn kärɔɔdiɛn. So ŋucɛ enemy ŋucɛ lɛlɔ. Cɛ nɛy kä gaat kɔn ti cɛ käp, cɛ nɛy tin nhɔk kɛ lɔ̱ŋ tin ca lia̱a̱diɛn nhɔk, cɛ ka identify. Cɛ ka identify mɛni thuk duëli te bä kɛn thi̱n. For example, ciɛ dhɔr ciɛ waŋ a dhɔr mi di̱i̱t. Kä kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. So mi cɛ rɔɔdɛ dhil da̱a̱k däär ɛn waŋ dɔ̱ɔ̱k family. Dee bɛc ɣöö kɔn ji̱ Nathɛr dee kɔn war win without them. Yɔ wi̱i̱ ben kä ji̱ gual dhol bi ben jök bä a dhɔr mi di̱i̱t. Mi tëëkɛ nɛy ti cɛ naŋ thi̱n. Dee bɛc mɛth kɛ kɔn ɣöö dee kɔn ko̱r dee kɔn win. The same thing kɛ ciɛ yɔl. So ciɛ enemy cɛ nɛy ti tɔ̱ni cɛ ka identify area ni tɔ̱ cɛ ka identify kä kɔn. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa Rhoda, my sister, mal mi gɔaa. Cɛ ka identify kä kɔn. And then cɛ game de tok ɣöö bɛ play. Ŋän ŋa̱ jɛ rɛ yieen kä ɣöö Puɔt Kaŋ ca bi näk, ci ja̱a̱ŋ a bi näk. Because ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn min bi tuɔɔk. Nyieeny kɔn kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ kɔn more than ŋäc kɔn rɔɔdan. They will not kill Puɔt Kaŋ. Because for once, Puɔt Kaŋ thilɛ crime mi cɛ commit that he deserve to die. Palä ka̱cnikiɛn ti ka̱c kɛnɛ. The evidence ni la duɔ, la evidence ni go̱rkɛ, especially case mi latkɛ worldwide kä live television like this. You have to be able to present evidence ti nyuɔth ɛ ɣöö ram ɛmɔ guilty of crime before be a murder. Ala case gani cɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. It's good to see you too, my brother. Case gani cɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, guic kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cikɛ kɔn Nuɛri kärɔ̱ guic ɛ tɔ. So bia ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ram ɛ bi riöpdɛ tuul ɔ kä ga̱a̱di whether ɛ lam ɛ wet cɔal ɛ di wut in dan in general ɔ dan mi ci kɛn ɛ käp. Duɔɔp Lam, Gat Macar or Puɔt. Ba kɛ thiec ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ dɔ̱diɛn ɛ ɣöö what crime nɛy ti teni ci kɛn ɛ lɛl mi nakä kɛ kɛ jɛ. But here is where the trick come in. Ciɛ marä kɔ kɛ ɣöö gat i̱ duŋ go̱o̱r kɛ näkdiɛn ciɛ ci kɛn kɛ näk kɛ ta̱a̱ mi di̱t ci kɛn kɛ yɛn kɛ jɛ ma. But ba gat i̱ ba kɛ use a la trigger. Kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ trigger kɛ jɛ. Kɛ ɣöö plan diɛn ni ɣöö ɛ Nuääri tok ko̱r kärɔɔdiɛn. Canɛ kɛ lɛŋ until they are frustrated, and then bikɛ ko̱r tok kamnikiɛn kärɔɔdiɛn, banɛ tet kɔn cu lath buɔɔr bikɛ rɔ cu thuk kɛn kärɔɔdiɛn. Ciɛ ma, this is the plan. Ɛ jɛn ɛ kua̱ yɛl ɛ jiök kɛ jɛ kä kua̱ title la title la ɣöö cu be careful kɛ way in ku your emotion ku jɛ play kɛ jɛ. Kɛ ɣöö sometime by ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r approach kɛ emotion mi di̱i̱t diri end up ala ɣöö ku your enemy ku jɛ ja winɛ. Kiɛ ku agenda dɛ min cɛ la lät bi ɛ ja bɛ succeed because you let the emotion blind you. Dee yɛ thiec yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuääri, regardless of how upset you are. Dee yɛ jiök ɣöö calm down. Dee yɛ jiök ɣöö calm down. Ala Nuääri diaal ken kɛ jiɛk. Kä Nuääri diaal ken kɛ fail. Malä mi gɔaa cousin, it's good to see you. Nuääri diaal ken kɛ fail. Ɛn ɣöö bit na ci na ruac cɛ lun ni ɣöö ci na te kä plani. Te na kä plani. Ŋän nyan thɔɔl luaar rɛy tekädä lɛ na lar ɣöö thilɛ trick mi lat kɛ human being mi ce̱tkɛ ji̱ mi dee solution dee ji̱ dhal. At least kini mind use. Te kɔn kɛ Nuääri ti ŋuan ti very intelligent that are working day and night to find the solution. Ɛn banɛ ja̱a̱ŋ, banɛ kɛ wä jɔɔdan kä jɛ. Kä banɛ battle ɛmɛ kiɛ war ɛmɛ banɛ win kä jɛ. It is true ɣöö canɛ battle ti ŋuan canɛ kɛ lose rɛy ri kä mi ci kɔn jɛ kɛ, but puɔ̱ny ko̱r ɛn ko̱r kɛn kɔn ɛn lose. Dee lar ɣöö palɛ yiëëkun piny. Mi lar kɛnɛ ba puɔ̱t ba näk. Ɛ ɣöö ci kɛn identify ɛn ɣöö nɛnɛ thok duëël ɛmɔ thok duëël mi bumbum kä ji̱ Nathir. Ɛ kɛ rɛɛt kɛ dɛɛr mi ci kɔn kɛ rɛɛt dɛɛr bɛ ko̱r bɛ weaken, including the White Army. So they identify thuk duëël ti bumbum dhɔr Ciëny Lieth kɛnɛ ji̱ Nathir. And now they are playing their game to make sure ɣöö thuk duëli ti tɔ̱ni bikɛ ruac kɛ thuk gööli, bikɛ da̱k kärɔɔdiɛn, kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ cua nyun nyun ca ko̱r ca bi lɛ tɛr. But let me remind you of this. Jol mi cɛ ciɛk rɛy bɛɛlku. La ciɛ ji̱n bɛɛl diaal wala la woc ji̱n jol. Ɛn la woc ji̱n jol. Kɔn Nuääri mi canɛ kɛ identify, especially kɔn Ciëny Lieth, mi ci kɔn nɛy tin ca kɔk rɛydan mi canɛ kɛ identify. Thank you for the star, ji̱ ram mi ciɛ jɛ kɛ star. Ɛn dee kɔn liny ni kɛ mɛth rɛydan. Cɛ dee com ni ɣöö dee thok duëël kɛɛliw dee nyieny. Ciɛ kɛ nɛy tin guany kɛ puɔ̱t. Ŋäc kɔn kɛ kɛ ŋa̱a̱ni ŋa̱c kɛ family ni kiɛn. Ɛŋu no̱o̱ŋ ɣöö bi cieŋ waŋ diaal i̱ bikɛ rɔ da̱a̱k dɛɛr i̱ bi kɛn yiëëth thilɛ duɔ̱ɔ̱r. So we just pick out jol in ci do̱ny. We get rid of it. However we do it. But ca bi lat i̱ ba lɛl i̱ di̱i̱t i̱ bi na bet kɛ bet in. Because how we do it ciɛ problem. What matter ni ɣöö banɛ jɛ win. The same thing ɛn thok duëël mi tekɛ nɛy ti ca kɔk thi̱n ciɛ ma̱a̱ri cikɛ Nuääri kärɔ̱. Tekɛ nɛy ti la ca kɔk te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn do̱r mi ci wä thi̱n ɛn wi̱c mi ci wä thi̱n diri nɛy ti la kɔak kɛ jek ti dee na trade cual kɛ trader kɛ nɛy ti tɔ̱. Bikɛ jiäk ni rɛ ja̱a̱n tekɛ thi̱n ni ɛn kɔn Nuääri mi te kɔn kɛ yio̱w tämɛ dee kɔn ja̱a̱ŋ kɔk te dee kɔn luäk. But thank God tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋot lo̱k kɛ mi la̱t kɛ ja̱a̱ŋkiɛn ɛ lät kɛn kɔn käm kɛn kɔn information i̱ kɛ tin tuɔɔk. Whether kɔk kɔn kɛ yio̱w wala ci kɔn kɛ kɔk. So cuanɛ jɛ pär ruëc ɛ ɣöö Nuäär kɛɛliw kenɛ jiääk kä Nuäär kɛɛliw kenɛ fail. Especially yɛn ni ti la ruac ala ci lɔc ran jiath ruac ran kɛ emotion mi di̱i̱t bi ran kɛ wä lat mɛ mi cɛ dee lar. The whole Nuer society kenɛ fail. Majority of Nuääri They are working in secret behind closed door. Because ŋäc kɛn ɛ mɛn te nhiamdiɛn ci ɛ very simple mi ca plan kɛ long time. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ require anymore. Go̱rɛ ni careful planning. We need to be strategic about how we go about this. Gaat kɔn tin ca na kɔak ŋäc kɔn kɛ. Banɛ kɛ liny ciɛ jol rɛydan one by one, but quietly. Thilɛ mi no̱o̱ŋ ɣöö bɛ thok duëël kɛɛliw bɛ yiëëth because mi wä kɔn ɛ wä la̱t inɔnɔ ci ja̱ŋ cɛ win. Gimdɛ mɔ go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ play ɛ kɔn ɛ kenɛ ni cop. Second to that, ja̱ŋ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jiök i̱ Nuääri ɛ ram mi jiɛɛk mi gua̱r rɔl mi nɛɛk na mi kiɛlɛr mi la näk na baŋ. Bɛ kɔn kula tuinyɛ kɛ piny. Kä bɛ kɔn use kä rɔ kɛ ɣöö banɛ rɔ kulɛ bɛ näk thuk duëli. We cannot let this happen. I don't care how angry you are, we cannot let this happen. Gaat Nuääri tin guany kɛ puɔ̱t ŋäc kɔn kɛ. Ɛn ni do̱r tëëkɛ cäŋ ma̱a̱cnɛ. Banɛ kɛ liny one by one. Quietly, without word. So dee lar ɣöö control your emotion. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ lua̱ŋ Kuɔth. Kɛnɛ nɛy diaal ɛ jäl kɛ kɛɛl duɔ̱ɔ̱p lam ni gat Macar i̱ ca kɛ bi näk. But ba kä use to create a frustration. Kɛ ɣöö banɛ ku gaak ciɛ mɔ lɔ kɔn cua react right now bi ja̱ŋ ɣöö, oh, that's good, it's working, let's keep pushing. Mi go̱o̱r kɛ näkdiɛn ciɛ ci kɛn kɛ näk ni wal. But ba bi lɛŋ ni kɔn kɛ jɛ. Kɛl i̱ bia ŋa̱c. Gat i̱ dee kɛ li̱w cäŋ li̱w raan kɛ natural disaster dee raan li̱w. Kä ci Nuäär society ca dee lɔ riɛw kɛ cikɛ li̱w. Kä ci kɛn mun bi thiäŋ ɛ la lar kɛ. So therefore ci kɔn rɔɔdan dee allow kä ɣöö dee enemy kɔn lɛŋ kɛ kɛ. Ɛ bi kɔn frustration dan nyoth kä social media. Ŋän nyan thɔɔk tëk i̱ ci Kuoth ɛ ka̱m ɛ cieŋ tëë mi ciɛ däk kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee mi nɛn ji̱n kua̱n tɛɛrɛ cieŋ ɛ däk. Because I will not show you. Because ɛŋu biɛ wä use ɛn ɛmɔ against me run. Bi ŋä wä blackmail kɛ jɛ. Because you know what my weakness are and what my strength are. Dee yɛ jiök ɣöö biɛtnɛ. Canɛ nɛmɛ ni guic quietly. Canɛ plan ni kɔn tin banɛ la̱t tin banɛ wi̱i̱ din ci do̱ny rɛydan banɛ jɛ guthidi canɛ kɛ la̱t bitdä. Cuanɛ ruac. Because mi wä kɔn ruac too much wä kɔn wee lar bɛ duut thuk duël bi na wä nyieny kärɔ ŋäc na dho̱rkiɛn. We don't need to do that because jɛn go̱o̱r gua̱n jiäŋ ni jɛ. Mi cieŋ bi ɛ la̱t bit ni kɛ jɛ, my dear sister kiɛ brother. Because ciɛ go̱o̱r wä bi enemy du. Bɛ your next move bɛ ŋa̱c yɛ ŋu. Puɔ̱t Gat Macar duɔ̱ɔ̱p lam cakɛ bi näk because the whole world is watching the Dinka. But min ba kä näk kɛ jɛ ɛ jɛn emotion ɛ di̱i̱t ɛ ku yɛn ɛ la pour out right now. Ko̱o̱m wee te raan, raandun kɛl mi kɛc ɛ bɛ lɔcdɛ waŋ ɛ te ɣöö nɛnɛ i̱ ci duŋ ja̱a̱ni ca thar kacä ɛ bɛ ko̱r tok. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi gat i̱ lia̱a̱ wä jek thi̱n. Ala gat i̱ mi dɔl kɛn tok gua̱a̱ ka̱m kɛ karaar thi̱n ca kɛ kec cɛ animal i̱ kä dɔl kɛn tok. Ciɛ dee car wi̱i̱du ɣöö gat i̱ they accept the fate. Whatever case they are in, they accept it. Ci kɛn ɛ decide ɣöö cäŋ bakɛ li̱w, bakɛ li̱w kɛ thuɔ̱k. But ci nɛy bi li̱w ala ka wɛtnɛ. So instead ɣöö banɛ ben preach ni ɣöö i̱ bakɛ mi wakä näk, mi wakä näk. That mean bi lia̱a̱ bi moc kɛ gua̱a̱th. Ɛ dee gua̱n jiäkni rɔɔdɛ jiök ɣöö wëë gat i̱ wëë kɛ nyäk tetdɛdan. They will not kill them because they know the consequences. They will not. But ba kɔn lɛŋ kɛ kɛ, and their hope is that bɛ tekɛ ram kɛl mi wääth mi kɛc rɛy Nuääri mi bi thok duëël kiɛ dhɔriɛn within cieŋ waŋ bɛ ko̱r tok bɛ raan wä näk. Kui̱ ciɛ mani kɔaŋ cuɔ raan lɛ kiɛ whoever they are nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi cieŋ waŋ bikɛ cu nyieny kärɔ. One of the strongest and the biggest thok duëël kä cieŋ ɛ liɛth. Do you think we can afford that? Kä mɔ ci Kuoth kɔn luäk ɣɔɔ canɛ kɛ identify kɛ nɛy ti lat kɛ nɔmɔ ŋu kulɛ diɛɛr kɛ na kä ba cu cuɔ̱n kɛ mɛth peacefully, quietly. Ciɛ maarä kɔ tiɛn ɛ kɛɛl raan mi nyieeny kɛ ram mi dual kɛ ji̱. A ko̱r mi jiɛ ko̱r ram dual kɛ ji̱ la jiɛ nyuɛthɛ. Kä thilɛ mi la dual kɛ jɛ. Anything la ja go̱o̱rɛ. Thilɛ mi la pɛlɛ, anything la ja go̱o̱rɛ bɛ use. Because they are desperate to get rid of you. A jɛn diɛl kɔn kɛ jɛ kɔn Nuɛri. My point is simple. As Nuer society ken kɔn fail. As Nuer society kan kɔn kɔ kɔn dial. As Nuer society ken kɔn war lose. So I need you to calm your emotion. Ca kɔn näk hero ni ti ŋuan ley ti di̱t ni wal, including Tɔr Gilɛ Thuan ɛ pay näk this year. But we're still here as Nuɛri ŋot ɛ cuŋ kɔn. So my point is, identify the game in ku gua̱n tɛɛru jɛ play wä go̱o̱r kɛ ni wä banɛ nyieny kärɔ. Bi ja̱ŋ cu wä wee a cikɛ näk nɛy näk kärɔ kärɔ. Cikɛ wi̱i̱ yieth kärɔ. This is what they want. And you are not, I repeat, you will not let that happen. You will not let that happen. And they will not kill Gadi. Trust me, they will not. Yuɔth kɛ ni kɛ ciɛ mɛn la nɛr muɔ̱ɔ̱n kɛ ni bi la thok ci baadä bi yuɔr yiër bi rɛc mi di̱t rɔ kɛp kɛ jɛ. This is what they doing. Duap kɛ ni kɔn. Gat dee yuɔth kɛ ni kɛ la do̱o̱p. Because mi go̱o̱r kɛ nɛk diɛn ci kɛn kɛ nɛk. They have them for 7 months. So please, let's recognize this game. Ɛn kua kɔn trick kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Puɔt Kaŋ thilɛ crime mi cɛ commit mi dee näk kɛ jɛ. Ci kɛn a lar kɛn ja̱a̱ŋ kɛ thok diɛn ni ca yio̱w ti 3 million jek duelɛ. So they took that money. Yio̱w tin dee ben jek kä ji̱ nath kɛ ti kualɛ ben tɛr ko̱r bekɛ ben jak nɛy dee a mi kuɛlɛ fly ni raan out kä Jubɛ. Mi nɛy tin intelligent people. A la case amäni they can shred it up and it will make no sense. So do not let ɣöö bi emotion du bɛ ji̱ lead. Use your mind. Ci kɔn bi nyieny kärɔ kɔn Nuɛri. Because mi wä kɔn wä nyieny kärɔ, the enemy won. And wi̱c muɔ̱ɔ̱n a dɔ̱diɛn bɛ lar ɣöö Nuɛr näk a rɔɔdɛ kärɔ cikɛ näk nɛ. Bi ruac ilat ja̱ŋ ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti jiäk ti ji̱ köör ti la go̱o̱r rik ni ciaŋ bɛ cua thuɔ̱k. Do you want that? We don't. Ɛŋɛn ni nɛy ti ci thiac rɛydan whether thiac kɛ rɛy Gaa-jaak, rɛy Gaa-jiök, rɛy Gaa-guaŋ, rɛy Lɔɔkä, rɛy ɛn ni wec la tëëkɛ thiac di̱i̱tni. Canɛ kɛ liny one by one. Quietly. No noise. Until ci kɛn ɛ mir kɛ nɛy ti la kɔakɛ. Ɛn ɣöö there is a new game being played rɛy Nuɛrɛ. My third point, cuanɛ kɛ moc kɛ attention mi di̱i̱t. Kä ciötdɛ la kɔn ka cɔl ɛ Nuɛr Wave lo̱k jɛ lo̱k mi jiääk. Kɛ ciötdɛ ma cakɛ ja̱a̱ŋ. Ci kɛn ciöt kɔn cak i̱ Nyagat kɛ Yitäŋ wan cu kɔn a la lät. In la lo̱k ni ram ci mi dee ɛ ŋak ɛ Nyagat. Today ci kɛn ciötdɛ mi nyɔk kɛ cak kɛ 2013 ni te Nuɛr Wave. Now we running around with this Nuɛr Wave, Nuɛr Wave everywhere. Why do we always affirm plan i̱ cuerä diɛn? Why? Kɛ kɔn ni ti buɔ̱m buɔ̱m. We have too many intelligent people rɛy Nuɛri. We have not lost the war. Gat i̱ cäŋ nakä kɛ run ŋuɔ̱t dee ro̱l Nuɛri lɔ cuɔ̱ŋ. But cakɛ bi näk. Trust me. But bakɛ use as part of intimidation tactic to frustrate Nuɛri until bɛ te Nuɛr kɛɛl kɛc mi bi ko̱r bi tok. Kam dhuaariɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Bi ja̱ŋ tetdɛ cu lak yiër ciɛ pilot. Bi wä nyuur thɔŋ mi while we busy killing each other, finishing each other off. Ja̱a̱ŋ ŋäc kɛn ɛ ci kɛn ko̱r an bi luäŋ. So they using too many tactics. Please, my people, hear me. Ciɛ wä ciɛn a lo̱k ɛmɛ la̱t kɛ kä gaat i̱ lo̱k kɛ. But one thing i̱ cä la̱r rɔɔdä, I accept the situation and taking thing as it is. And I am working for the plan. But ciɛn a bi lat kä live video. A lɔcdun ci bath. Do not lose hope. Kä cu ro̱o̱du moc kɛ yik yik a bi gua̱n tɛɛru bi a tuɔɔk. Ɛ bi juäl ɛ piith. Do not do that. Cua lo̱k ni mi tɔt mi cɛ lɛl bi wä tɔ yɔɔy. Bi your high blood pressure bi raise up. I want you to remember, as nɛy ti naath, we are the bravest. We are the bravest. Kä mi ɛ pɛl pɛl kɔn, mi ɛ ruac luäŋ kɔn ruac. Gaat kɔn te te kä thiec ji̱n bum lɔcdiɛn. Why kä kɔn la ben bath raar? Dee jiök ɣöö gul wi̱cdu te dee lär Kuoth jiök thiek Kuoth Nhial ɣöö ɛ yiëëku päl, päl ɛ yiëëku piny. Guic nɛmɛ ni kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Carefully analyze the plan and let the enemy. From that point bi rɔɔd wi̱c jiök way mi deri defeat kɛ jɛ. Because na ci na ruac kɛ nɛy ti ci na bi liŋ. Nɛy tin ca kɔk rɛydan cikɛ mindiɛn made up a wä bikɛ te kui̱ gua̱n tɛɛr. There is nothing we can do about it to get them back. Ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ get back because they are far gone. But we need to come up with a careful plan on how to pluck each and every one of them and get rid of them. So dee yɛ jiök ɣöö lo̱ckun kɔc. Cua rac a lar ɛ ci Nuɛri luth banɛ thuuk bi nɛmɛ te nɛnɛ riet te kɛn kɛ power. I don't know how many time. Riet te kɛn kɛ power, my people. Please be careful what you say. What if for the next 7 days we preach it, we will win, we are victorious? The situation will change. But mi wä kɔn nɛmɛ ni wä approach kɛ victim mentality, we will continue to be victim. And I refuse to be a victim. And I pray and wish that my community will do the same thing. Yes, it is hard. Thilɛ mi ba jay thi̱n. God bless you too, Nyamagua. Thank you. It's hard ɛmɛ wä kɔn through, thilɛ mi ba jay thi̱n. But canɛ ti ŋuan ti jiök run ni wal ci gua̱ndɔɔŋ ni kɔn nyieny kɛ mɛn riey nhial bi jäl kɛ nhial kɛ wiɛth ni kä they defeated. Why? Because they believe in themselves and Kuoth ɛ cakɛ. Nuɛri. Don't forget how many things ci Kuoth ɛ luäk through. Don't forget ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nɛmɛ from it all. And most importantly, cuɛ pär ruëc ɣöö ko̱r ɛmɛ bi ɛ win. So please, calm down. Cuanɛ nɛmɛ loc kam ni kɔn kärɔ̱. Leny ni ni jol in ci duny rɛydan. Duɔl nɛ kɛ tuɔthni. Waŋ nɛ kɛ. Simple as that. Thilɛ nɛy ti, thilɛ Nuɛri ti yieth kärɔ̱. Because that would mean the enemy won against us forever. We cannot. Thank you. Yɛn nɛy ti 110 ti ci ben, ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Let's keep our spirit high. Let's trust in the higher power. Let's ask God kɛ wisdom go̱o̱r kɔnɛ. And we shall overcome. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ciɛ man ni nɛy ti na nhɔakä yɛ. We are powerful people. Don't forget that. I love you all so much. Have a great day. Thank you.